Sou verdeiro cabeça de queijo, do mercado de peixe, d'origina luxemburguesa, em casa no tribunal em Portugal. Português, italiano e alemão dançaremos na rua. Queremos ser o que somos. Queremos ser, queremos ser, queremos ser o que somos. Kennst net Cabeça de Queijo? Não conheces Cabeça de Queijo? Sou eu. Meu nome é Ronny, R-O-N-N-Y S-C-H-E-I-D. Kucks de YouTube, Facebook. Let me entertain you. Se é preciso peixe, peixe tens. Sabes? Estás sozinho nos teus cuecos? Estás sozinho, estás de certeza? Eu sou sozinho, não estava aqui ninguém comigo. Sou só eu, não tem nada logo. Sim, se queres rir, podemos rir, ou tudo assim, mas eu sou eu, o Rony. Olá, bom dia. Está a poder? Toca! Queres tocar? Non, mais tu sais, c'est la guitare ou un violon? Moi, c'est grave. Moi, je joue pas seulement, moi, je fais ça depuis deux ans. Depuis deux ans, je fais ça. Depuis deux ans, je fais ça. Non, même plus. Ça fait deux ans qu'il se promène comme une tortue. Ne la laisse pas tomber, elle est si fragile, c'est une femme libérée, tu sais, c'est pas si facile. Ne la laisse pas tomber, elle est si fragile, c'est une femme libérée, tu sais, c'est pas si facile. An da fir se alleguerten. Schalalalalalalo, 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 schalalalalalala. Non, elle ne veut pas baiser, elle est si fragile, c'est une femme libérée, tu sais, c'est pas si facile. Dat ass kee Problem. Wat een am Liewen oftmol zu domm Gesiichter fënnt, freet ee sech, wouhier een u sou eppes Blödes kënnt. Mir ass dat scho passéiert, scho knapps am Welt gefalt, du hunn ech mech per Hasard bei de Spigel higestallt. A wéi ech mech dunn hat erbléckst, du sot ech ganz verzéckt, Neen, déi Schnëss um Amerikaner, neen, déi Schnëss ass dach ee Wonner. Neen, déi Schnëss um Amerikaner, huet ee scho méi een dommt Gesiicht gesinn. Jo, jo, mir knutsche weider Himmelsdier. An ech si live. Hei steet den Andy. A kee weess eppes dovunner, datt ech live sinn. But you're an old man, hard man, playing in the street, gonna be the big man someday. You got mud on your face, big disgrace, kicking all back all over the place. We will, we will fuck you! Dat ass awer net wouer, datt ech live sinn, mee do ass awer de Video gelaf. Well I heard there was a secret chord When David prayed and pleased the Lord But you don't really care for music, do ya? Well there was a fight, a third, a fifth A minor wall and a major lift A dazzling king composing over to ya. Ja man, gären! Sobre a cabeça de queijo. Se preciso, pega, pega, pega. Ai, toca, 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 toca.